Din lamin Topa minthanna nei ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Van a sang bang kong biak Topa aw. Topa, kote thupha nong pia tuni Sabbath ni biakinn ah hih dan a nangma biakpiakna hun phate nong pia nuam hi. Topa, kong biakpiaknate uh nangman san hun cing sangsak ta in. Topa, tuni sun hunpi thungen ding Topa kei mahmah zong Topa nangman Kha Siangtho ompih inla, taka mimal khat ciatin Topa nangma muh nang neisak lai ta in, ka hun sung tawntung na Kha Siangtho ompih nang dingin Topa Jesu min suan kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni Sabbath ni siangtho, Sabbath School te nuamtakin hong zawhpih khit tak ciangin ah, tuni sun hunpi hih bangin ah ei om thei tengin zang thei ding i hih manin ah, a masa in i biak Pasian in minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Tuni hun zat dan ing, sun hunpi hun zat dan ingte tawm kong ngen masa ing a, hun nuk ahih leh kei hi ing a, la hong makaihsak ding ahih leh Pa Mung hi, pianist hong tumsak in ah Sia Hau Tawng hi a, kipatna la ing in ah ZBC 186 hi in, hukdin thungetna hong neisak in ah Elder Daniel Mung hi ing hi. Sumpi hanthotna hong neisak ing in ah, Sia Thang Kek hi ing a, deacon ten sumpi hong donsak ing hi. Sumpi don sungin ah Sia Pau Neu in ah solo sakna hong nei hi. Tu khit ciangin ah sumpi apna Sia Thang Kek in nei ing a, sun hunpi eite khan hong vak ahih leh Sia Dam Mang hi ing hi. I hun pai dan ing zia pen tua bangteng ahi hi. Tu-in ah kal Nipi nisim, Sabbath nisim ah i neih ahi, hih takah ZAC biakinn ah khatvei kong kikhopna hi cih maithak muakna i nei ing a, i om leh kisuang het lo takin ah lungsim suakta takin ah na min nong ngen ing a, Kawlgam ah na khua nong ngen ing a, Malaysia ah na omna veng nong ngen ing a, na pawlpi nong ngen ing hi. Zahtakna lianpi tawh kong muak uh hi. Kei ka min na theihsa dan mah uh maw, Hau Tawng hi in ah, tulaitak Bluestreet Kuching a om maw, in Pangpi pan, Kawlgam ah maw, Pangpi pan hi. Lungdam mahmah ei. I om lai a. Na nunglam ah khat om lai ei. Na min, a masa in ah na min hong ngen ni la, tua ciangin ah Kawlgam ah na omna khua, na pawlpi, hih Malaysia na omna veng nong ngen. Kei ka min Niang Lam Cing, tua ciang ka omna khua uh Bialtian. Hih tengah, hih tengah hi leh, kei pong. Kepong a om hi ei. Aw, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, hih takah hun langah le kalsim a nong kikop nading zong, ang zawn phapha lai ung ei. A dang a i om lai hiam? I om kei leh. Hi takah ZSC pawlpi ah zong min apna kinei thei a, Malaysia om sung tawntung pen mihing khat ciangin ah 20 hi ding hi, pawl lutna, pawl kilut thei den hi cih zong kizasak sawnsawn hi ni. Tu-in ah kipatna lam la hong makaih, la dingin ah ZBC 186 Pa Mung in hong makaih ding a, i muh leh din lamin. I din lamin Topa min phatna nei ni. Tanglai pate upna hing lai, meisung humpi kua sung khiat thuak, tua zah upna lian i zak ciang, aw bangzah in i lungdam hiam? Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Tanglai pate kolbul thuakin, thong sung khuamial nunna kikoih, mihang lungsim siangtak tawh om, tua bang mi tapa i sun ding. Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Upna i cih pate uh bang, gual le kal kidolna sungah, bang hangin teltak theihna tawh, gitna in a kammal tawlak. Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Ai thei teng ding na nei. Thungetna nei ni. A siangtho a vanglian, kote hong it hong cing a nungta tawntung Jehovah Topa ka Pasian, nangmah in ni guk sung nong sepna bawlna panin gualzawhna thupha nong pia, tuni na Sabbath ni siangtho ni, na mite Sabbath tawh a ciamteh ahi Jehovah Topa ka Pasian, tu-in na biakinn siangtho sungah na tanote nangma maipha zongin hong kun hi ung. Nong thupha piak ding hong dal thei mawhna, khialhna, kilawm lohna, nangma zia le tong tawh kituak lo kong ken, kong puakkhak uh, kong tutkhakte uh, mawhmaina thupha hong pia inla, kong thum kong ngetnate uh a siangtho a namtui in nong san nadingin thum ngen masa ung. Topa aw, hih na biakinn siangtho sungah na pawlpi mite ut mahmah taleh hong tung thei lo om kha ding hi. Tuate amau i haksatna ciatciat panin gualzawhna thupha hong piaksak in. A diakdiakin Topa, cina luna om kha ding hi. A mimal a kong lawh thei uh ahi Topa, Nu Cing, Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Nu Dim Za Niang, Pa Mung No le veng tuamtuam pan om kha ding hi. Kong phawk khak lo, ka theih khak lo, a mina kong lawh theih lo om ding hi. Topa, tuate nangmah in na mu na thei a, amau i haksatna ciatah thupha hong piaksak inla, gualzawhna a kilawm a kituak om lo hi ung. Himah taleh nangma vangliatna tawh hong tuamin leitung nuntak hun nuam ka sak nadingun damna teng pia lai ta in. nasep silbawlna tawh a buai om kha ding hi ung. Tuate zong nasep silbawlna panin suahtakna hong piaksak inla, na Sabbath ni siangtho ni nangmah hong biangpa in hun hong ngah theih nadingun zong Topa hun le nite, sum le paite, a kisam thuphate nangman hong buaksuk ngiat ta in. Tua khit tak ciangin Topa hih biakinn siangtho sungah hong kihel thei lo ahi pawlpi mi pawlkhat om hi. Thongkiate a diakdiakin thongkiate adingin kong ngetsak uh hi. Topa a min a kong lawh theih uh ahi nu, Lucas te, Lucas nu le pa ahi zongin Topa, Pa Sing ahi zong Topa, Pa Khup Boih ahi zong Topa, Pa Tuang No ahi zong, Lia Kimte ahi zong Topa, Pa Khual Puh ahi zong Topa, thong sungah om uh hi. Thongcingte tawh kilemna, a luppih a lawm a gualte tawh kilemna le Topa tuni na Sabbath ni siangtho ni thong sung pan mahmah in nangmah hong phawk in ah hong tuah uh ciangin zong hoihtak nangmah hong bia hong pai dingin na thupha hong piaksak ta in. Thu le late nangman hong siksak inla, Kawlgam ciah ding om le sum le paite zong nangman hong siksak ngiat ta in. A vansuk a vantote zong thupha hong piaksak inla, mailam hunah a hoihzaw phazaw thupha hong pia lai ta in. Topa, tua banah Malaysia ah gambelin om ka hih manun Topa kisapna tampi nei hi ung. Tuate kawmkalah Topa ko i han theih tawp ciam, ko i han theih tawp a ka hanciam uh ahi Topa kipawlna tuamtuamte om hi. Kipawlnate zong thupha hong piaksak in, kivannate thupha hong piaksak in, sangkahte zong thupha hong pia in, sianu siapate zong thupha hong pia in, a diakin ka pawlpi siate uh zong thupha hong piaksak in, pawlpi mite hoihtak makaih nadingin cidamna, ludamna le Topa lungsim pilna Kha Siangtho sathau hong nilhsak ngiat ta in. Topa, tua banah hih lai munah hong kunte in ah haksatna, buaina, nawngkaina, lungkhamna, singimna kong puakkhak uh a om khak leh tawldamna hong pia inla, mai nipi ciangin zong a hoihzaw phazaw in kikhawm in nangmah hong phawk, nangmah hong it tawntung na tate hong suaksak in. Topa, den ciangin ka siapa uh Sia Dam Mang in zong nangma thu le la tawh hanthotna hong nei ding hi. Tuate zong Topa thupha hong piaksak in. Topa, a za ngaite adingin khalam khantohna, taksa khantohna le nuntak tawntung ngahna, kilamthakna kammalte hong suaksak in. Hun le nite nangman hong uk in. Ka sep ding uh, ka bawl ding uh, gamtat kampau zia, luhek zia ding khempeuh nangman lamlak ngiat ta in. Ka Kawlgam uh thupha hong pia inla, buaina khempeuh a ven nadingin Topa nangma vangliatna tawh na hong sem in. Topa, UN zong a ngahsa om a ngah nai lote zong thupha hong piaksak inla, ka ngah theih nading uh lampi hong honsak in. A ngahsate zong Topa manlang tak gam thumna tung in ah Topa inn le lote nei in, maban hoihtak nei in, nangmah suakta taka kong phat kong biak theih nading uh thupha hong pia lai ta in. Topa, ka hun uh zong a patna pan tawp dong nangman hong ompih in zawhpih ngiat ta in. Thumna taunate, ngetnate a kicing khat zong om kei hi mah taleh, mun dang suan dang nei lo, sihna tawh tankhia ahi Nazareth mi ka Topa Jesu min siangtho suangin lungdam ko in thupha kong ngen lai uh hi. Hong sa in a vanglian Jehovah Topa ka Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. La hong makaihsak ahi Pa Mung tawh nakpi takin lungdam a, ei teng tang dingin ah Pasian kiangah hong thumsak uh dingin ah thungetna, a huam thungetna hong neihsak ahi Elder pa, Pa Daniel Nung tungah zong nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah i hunte zomto ing a, neihsa lam tawh biakpiakna hong makaih ngei in ah Sia Thang Khek hi in ah, nei ing a, tu khit zawh ciangin ah deacon ten sumpi hong donsak ing a, tu sumpi don sungin ah Sia Pau Nau in ah Pasian min phatna hong nei ing hi. Tu-in ah zahtakna lianpi tawh Sia Thang Khek a sam hi pah ni. Ai le tuni in ah Topa thupha tawh mate sumpi hanthotna gen thei dingin ah cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Sumpi hanthotna pen Sabbath simin ah i kihanthot hi in ah a kuamah tekin zong telgai in ah ki-um mawh ing. Sawma khat piak dan ahi zong, sawma nih piak dan ahi zong, piakkhiatna hanga thuphate ahi zongin ah a kuamah tekin ah telkim dingin ah ka lamen hi. In ah sawma khat pen pawlkhat ten ah gensuk pah mai leng, pawlkhat ten ah sawma khat leitawi thei maw? Sawma khat leitawi thei in ah tua pen a hoih het lo, a lauhuai mahmah thu hi maw? Hi in ah kei bang bel leitawi ngei lo ahi hangin ah sawma khat a leitawi a hoih lohna a gen kik, mate teci a pang kik a zak mi tampi om hi. Tua hi in ah sawma khat pen leitawi kha het kei ni cih a masa in ah kigen nuam hi hang. Sawma khat leitawi ten pen a loh kik ding haksa mahmah hi ci mawk ahi ve. Loh kik haksa banah sawma khat i leitawi ciangin ah sumbat kihauh lawh zawsop thei hi ci-in ah gen uh hi maw? Tua ahih manin ah nambat khatna sawma khat kuamah in ah leitawi ngei lo ding hi hang cih pen nambat khatna kitheisak hi hang. A nihna sawma khat pen mi pawlkhatte in ah siate khawng mate evangelist-te ahi zongin ah a pahtak sia khat peuh lapgip in ah pia thei uh hi. Tua pen i zat het loh ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh sawma khat pen Pasian a hi in ah ei mimal in ah ei thu in ah zatkhuan om lo hi maw? Tua hi in ah sawma khat peuhmah sia ahi zong mi khat peuhpeuh, it khat peuhpeuh, i zahtak khat peuhpeuh pen lapgip a piak ding hi vet lo hi cih pen nambat nihna kitheisak hang. Tua tak ciangin ah hih thute a pian loh nadingin ah bangci kikep ding hiam cih leh nambat khatna ah sumlut i neih tak ciangin ah nambat khatna ah sawma khat le sumpi pen a tuam in ah khenkha masa ding hi hang mate. Tuate i khenkhiat khit ciangin ah i sum zat nading a dangte gel pan ding hi hang. Tua hi leh lem mahmah hi maw? Tua tak ciangin ah a nihna sum pen mun thum ah khen leng hoih mahmah maw? Sawma khat le sumpi tuate pa nai lo maw? I sum zat ding pen nambat khatna sum zat tawm ding, a tuam ah koih ding. Nambat nihna ah sum kisap cianga zat ding, a tuam ah koih ding. Nambat thumna sum kisap mahmah cianga zat ding, emergency, tua pen koih ding, mun thum ah khen ding. Tua teng thum mun thum ah khen leng pen sum i kisap ciangin ah i sawk pak ding pen tua sum kisap cianga zat ding a cih pen sawk ding. Tak ciangin ah a nihna ah tua sum kisap cianga zat ding sung pan hong bei tak ciangin ah sum zat tawm ding sunga hong bei tak ciangin ah sum kisap cianga zat ding sunga kisawk phei thei hi. Tua sum kisap cianga zat ding sunga hong bei tak ciangin ah sum kisap mahmah tak cianga emergency tak cianga zat ding cih i koih pen tua kisawk phei thei hi. A zenzen in ah sum zat tawm ding bek tawh hong senpi a tua hong cin nak le pen sum kisap cianga zat ding le sum kisap mahmah cianga zat ding sunga tek pen kizang nawn lo in ah tua pen tua tegel a kikhol hi pah hi maw? Tua bangin ah sum mun thum in khen leng pen hih a masa pen ah i gen sawma khat leitawi cihte pawl om vet lo hi maw? Om vet lo ahih manin ah lem mahmah hi. Kei bang pen ka zat mahmah khat hi in ah na na sin tek leu cin lem mahmah hi. Tua tak ciangin ah a tawpna dingin ah sawma khat zat dan ding ci-in ah sawma khat zat dan ding bangci bangin ah gen nuam hiam cih leh a masa in ah hih laitakah i hih mate kamsangnu i lai-at neihsa kepzia cih laibu sungah laimai 75na hi in ah a khawk nihna sung tawm hong sim ning maw? Tua khawk nihna hi in ah tua sungah bang gen hiam cih leh Pasian tungah a ki-apsa seh sawmsuah seh khat le sumpi dangte sepna, sumpi dangte na dang sep nadingin kizang thei lo ding hi. A zatkhuan om ngiat lo hi ci maw? Hih laitakah Pasian tungah a ki-apsa sawma khat ahi zong, sumpi ahi zonginah Pasian tungah a ki-apsa sumpi limlim pen na dang sep nadinginah kizang thei ngiat lo hi. Zatkhuan zong om ngiat lo hi cinah, kamsangnu lai-atna sungah na kigelh hi. I cih tak cianginah na dang sep nadinginah i cih tak cianginah pawlkhatte inah hih sumpi pen biakinn lam nading khawng ahi zonginah, sanginn lam nading khawng ahi zonginah hih sumpi pan ma a kizang hi lo hiam ci thei hi. Tuate pan ahi mah ding hi. Bang hang hiam cihleh biakinn le sanginn i cihte pen mission nasepna hinah Pasian nasepna mah a kiciamteh hi maw? Tua hinah hih sungah ei sungah i zatna a hoih lo bang hiam cihleh nidangin ah zong ka gen theih zel hinah church board khawngah zong ka kankuat den om ahi ve. Pasian thu tak kisai kilkel lo maw? Zomi Nam Ni, Khuado Pawi, ZAM kipawlna zum, ZRC kipawlna zum ci-a pawlpi sum i piakte, tuate pen kei bang bel a letkhan ngiat lo kai ve. Piak dia sum siangtho, Pasian sum siangtho pen tua khawngah i piak pen, i paih pen ken pammaih sa mahmah maw? Hih laitakah KLAC paninah sia pawl, siate, pastorte le upa pawlkhat zong hong om uh cinah, no KLAC ah bangci na zat uh hiam, tuate na pia uh hiam, na pia ngei uh hiam? Thei keng inah, ko bang pen kum sima a kipia hinah, kum sim mah a 2012 pana upa ka sep pana ka kankuat toh ngekngek hinah, kei bek ka hih ciangah kankuat zo lo maw? Church board ah pen a tamzaw thukimna ta hinah ken zo ngei lo, kei bek ta inah kankuat. Tua hinah siaten upaten zong i ngaihsut mahmah dih. Tu zingsang inah lesson ah bang kigen hiam cihleh, theihna pia sep lohna maw? Moses inah vun atna pen a nupa un theihna pi inah vun na at lo inah tua bang inah na na om inah Pasian in tua a sep lohna hangun thah sawm hi maw? Tua hi inah Pasian sum siangtho pen mun dangah nasepna dangin a kizang vet lo dih, kizang thei ngiat lo hi, zatkhuan om ngiat lo hi ci napi inah en pen Pasian thu tawh kisai kilkel lo, Zomi Nam Ni, Khuado Pawi, Zomi kipawlna, ZAM zum, ZRC zum cih khawngah tua Pasian sum siangtho i piak pen Pasian a lungkim ding hiam? Mete, tuni inah siate upaten limtakin ah ngaihsun ding hi hang. Mailam hunah hi inah Sia Kam Khua Thang in bang na gen hiam cihleh, Mikang gamah a tamzaw thukimna a kizat pen ahi mah ding hi. Bang hang hiam cihleh Mikangte a tamzaw pil ahih maninah lem hi ci. Ei Zomite sungah a tamzaw thukimna i zat pen lem vet lo ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cihleh Zomite a tamzaw hai i cianga lem lo hi ci. Maw, tua inah thu hoih hi, na hoih hi cih thei napi hanginah en a tamzaw in hi ei ci peuh le pen bel mangsuk mawk ei ve. Thuman thutak kan lo, a tamzaw thukimna zui, tua pen hoih lo hi maw? Mailam in a ngaihsut dinah hih Pasian sum siangtho pen bang munte a zang dih a, bang munte a zang leng kilawm hiam? Pasian in bang mun a zat din deih hiam cih pen siate le upa makaite mah men deihtak ngaihsuna i khensat dih tua thupi hi maw? Hi inah tuni inah tua sumpi pen a kizat nadih munah hoihtaka siangtho taka a kizat nadih i deih mana a kigen ihi a, kuamah mawhsakna le mete, a kimawhsak hi khang maw? Hih kei gen hi lo inah hiah kamsangnu inah Neihsa Kepna laimai 75na sungah, khawk nihna sungah na na sim leu cinah, Pasian tungah a ki-apsa sum siangtho pen na dang sep nadinginah kizang thei lo hi, zatkhuan zong om lo hi cinah kamsangnu inah siangtho takinah na na gen ahih maninah mailam unah sumpi tampipi pia ni. A zat a zekna, a zong a kizatna dih munah siangtho takinah zang ni cih a kihanthawn hi hang. A telsiam dih le a zangsiam dinah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih banga Topa min phat thei dingin ah cidamna Topa in pia, hong pia ahih manin ah Topa minthanna ka phat sawnsawn lai hi. A vang a liatsa banah lian tawntung ta hen. Tua kong lasak ding pen a khiatna tawmtom kimcing hong gen pak ning. Johan a lian 8 a neu 7 sung i et tak ciangin ah, mawhnei numeinu suang tawh deng un, a mawh loten deng un ci-in ah Topa Jesu in a gen laitakin ah, kei bang, kei zong a om kha hi leng ka den nading thu om lo hi, deng thei lo ding hing cihnopna hi. A gennopna bulpi ah, thanem zawngkhalte selpho loin panpih thungetsak zaw ni cihnopna hi, na ngaihsak dih vua le. Maggie lives on Second Street, downtown by the river. She looks away from everyone she meets. They got no time to give her. Because of her shoulder is a scarlet letter, and nobody told her she could do better. I've got no stone to throw, no axe to grind. I look in Maggie's life, I sing mine. I see somebody search for something, a little love and understanding. And the longer I know the Lord, more I know. I got no stone to throw. Maggie wear a crop circle. She don't know where. But it make her cry. She beat to her louder. Survive. I got no stone to throw, no axe to grind. I look in Maggie's life, I sing mine. I see somebody search for something, a little love and understanding. And the longer I know the Lord, more I know. I've got no stone to throw. Maggie leaves every town and people talk about her, 'cause it's easy to put her down than to care about her. She has a savior. He is a judge. I got no stone to throw, no axe to grind. I'm looking Maggie's life, I sing mine. I see somebody search for something, a little love and understanding. And the longer I know the Lord, more I know. I've got no stone to throw. I've got no stone to throw. I've got no stone to throw. Yeah, yeah. Yeah. Topa'n minthanna tansak ta hen. I din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Topa Pasian, Sabbath ni cidam takin ah hun nuamte nong pia a, nangmah bia ding le pai dia kong pai uh ciangin guaktong nong pai loin nangmah nong piak thupha sung panin ka ngah uh sum tawmnote na khut sungah hong ap kik hi ung. A gim a namtui nong sansak inla, a kizat a kizekna zong Topa nangma gam le lei a dia kizang a, sum manpha le Topa sum siangtho, a siangtho takah a kizang sum a suah theih nadingin nangman nong zatpih nong zekpih a, a kem a khoite khut le bante zong Topa nangman thupha na piaksak a, patau kangmi buluhte tawh kipel in ah Topa muanhuai taka kepzawh nading un ah kemte zong Topa thupha nong na piaksak in, a zang a zek khia dingte zong Topa nangman thupha hong pia inla, lungsim sungah Topa zeksiamna zatsiamnate hong pia inla, nangma sum siangtho hi mah bangin nangma dingin a siangtho a ka zat theih nading un mimal kim lungsim sungah Topa nangma itna zahtaknate hong piasuk ta in. Ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho sungah hih sumte hong ap ung, sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Sumpi hanthotna hong neihsak ahi Sia Thang Kek tungah nakpi takin lungdam a, sumpi hong donsak deaconte ahi zongin ah, sumpi don sungin Pasian min phatna la hong saksak ahi Sia Pau Neu tungah zong nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah i hunte zomto kik ing a, tuni hun zang ing, Sia Dam Mang i Lai Siangtho simna kong nei ing a, thubulphuh ahih leh haksatna sungah Khazih tawh cih thulu hi a, Lai Siangtho deihna mun ahih leh James a lian 1 a neu 2, James a lian 1 a neu 2 pan 4na sung hi. A masa Lai Siangtho simna nei ning. Sanggamte aw, thuhaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam dingin na ngaihsun zaw un. Tua bang na thuak uh, tua bang na upna uh hong kizehetna thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. Hak a kisam bangmah om loin cingtak a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kipna uh paisuah, na kipna, tungtawnin na kip paisuak nadingun na ngaihsun un. I Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah pawlpi lam panin ah khuaiza sapna hi ding hi. Pai vua le guai. Hong itna lai kong a cihsak khawm ngeingai ni aw. Ka tawh ngeingai vua le guai kai. La chas ko yang saksak. Khangnote tua lungdam hi. Tu in ah, eite hanthotna hong pia hi Sia Dam Mang, amah hun a tawp lung in ah amah tungah ap ni. Hello. Halleluiah. Hale tuni in ah Sabbath ni siangtho, biakinn siangtho sungah ei tano teng Pasian in kaikhawm hun in ah a masa in ah Pasian tawh nuam ko masa hang. Eite hoihna phatna hang hi lo in ah Topa hoihna, Topa hehpihna eite tawh kicing lai hun in ah, lungdam mahmah hang. Hale a masa in ah, tuni dan koi ciang bang phawk ka hiam cih leh, ya, ei pawlpi pen member pen bangzah pha ding ahia leh 1000 kim khawng a pha ding a. Tua lakah pen tuni 200 kim khawng pha ding maw, tawh kikhawm thei. In ah khatvei ciang pen bel, pongman a kikhop theih pen bel en kining thei maw te. Ahi hangin ah zato khawng tung leng pen bel, haksatna tuak leng pen bel bangzah ta kikhop nopna lungsim om maw te. Pasian itna kiphawk semsem hi. In ah tuni hong paite pen bel Pasian itna, Pasian hoihnate a mu thak, a mute ci dingin ah lamen ning. In ah, ahi hangin ah ei i biakinnte pen ei deih bangin zai lo maw te, a omdan pen nuam lo. In ah tu laitak pen bel kikhop dan pen nuam den ci ni maw taw, mi khawng. A hih khawng sang tam zaw le pen bel buaina khat om ding ve bang a leh. An nek ciang maw te, an nek ciang nopna nuam vet lo ding maw te, tua theihsa ci ni. Ahi hangin ah eite in ah, vantung gam maw te, eite lunggulhna vantung gam ah pen bel bangzah zai ci leh a sauna pen tai 1500 pat le, tai 1500 pat le, ahi ciangin ah phei khat hi le pen bel tai 300 le tai 70 le tai 5 maw te. Bangzah ta nop ci ding hiam, kham khuapi. A gei, a kulhpite nangawn zong pen pi 200 val sang maw te umna. Tua pen bel kham nam 12 tungah a kilam khuapi ei a zuan ding hi hang. Tua lai pen pen Pasian tawh omkhawm ngiat ding. In ah Pasian tawh ankuang umkhawm ding, bangzah ta nuam ding maw te, ei tak a haksatna, a nek pen in ci leng pen, an nek ciang haksa mahmah maw te, nuam vet lo. Ahi hang tua lai pen bel Pasian tawh, ankuang umkhawm ding nak nop ding ven maw te. In ah tua dingin ah maw te, eite a pai hi manin ah, i paina maw te, i gul a tung zo ciat dingin ah Topa'n thakin thupha piasak lai ta hen. A le masa in ah, kimeisan nak ni masa ning maw, kei bel hong thei khin tek uh maw te, te maw te. In ah tak ah, Kawlte pau le tuni a tak hong paina hong huai zan maw te, tak ah uap, yak, innkuanpihte, hehpihna tawh den a kimeisan lo in ah maw te, amau tawh tang kikhop cilna hi in cin, ka pate, ka nute le hiah, ka zi ni maw, ka lawmnu. Tua hehpihna dingsak vo le. Tua zong maw te, ka advisor uh, Sia Ngaih Pau zong ahi zong tak ah, ka music pi pau maw, Sia Hau Tuang ahi zong. Bek tham lo in ah tuni maw te, tak ah Pasian itna tate khempeuh a thakin ah Topa'n Sabbath ni siangtho thupha te buaksak lai ta hen. Kha le tuni bang thu kikum khawm nuam ka hiam cih leh, bang thu tel ka hiam cih leh, haksatna sungah Khazih maw te. Haksatna sungah Khazih tawh tuisuahna, Khazih tawh omkhopna. Oi. Okay. Okay, hih thubulp Lai Siangtho sim khawm ni maw. James a lian 1 a neu 2 pan 4, sanggamte aw ci ni leh, sanggamte aw, thuhaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kizetna na thuak zawh uh ciangin kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei un. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin a kip paisuak nadingun na ngaihsun un. Le thuhaksa, leitungah om hi manin maw, tua Satan i vangliatna sungah om hi manin ah haksa pen tampi tak om ding hi. Ahi hang hih haksatna sittelna pen bel ei a dingin ah thupha nam khat hi maw taw. Bang hiam cih leh hih sittelna om kei leh pen bel, lai sang ka ciang pen bang kilau pen a leh laihuan ding kilau pen maw te. Ang laihuan nam kei leh bang ci ding, i tan a khang thei dia? Khang thei lo ding maw te. Khang thei lo. Tua ciang a hih sittelna haksatna pen bel ei dingin ah hamphatna thupha thei hi. Hih Topa i sittelna tua suah, tuisuakna tak ciangin ah na khat uh ven maw te, hih tun hih bung 100 baht bung khawng, Red Bull bung khawng pen kizong in ah kizuak thei maw te. Tuate pen amau bang ci a leh a khawmten, kalaten khawm in ah bangin bawl uh a leh hal sa maw te, hal in ah tuisuak maw te, tuisuak in ah tua pen bel bangin kibawl thei a leh dal kuang khawng maw te, kuang hoih mahmah in ah na bawl uh hi. Tua na hih a hal sa in ah a sat tak ciangin ah tua a hoih lote maw te, ek teng pen a tungah kilam khin ah tua paikhia in ah tuate panin ah hoih mahmah amau mul maw te, pongsan khuatak koih in ah tua panin ah na manpha, na kizang thei mahmah suak thei hi. Tua ciang ei zong i nuntakna pen bel hih Topa i sungah maw te tuisuak in hi leng pen bel Topa in a manpha mahmah na zang thei ding hi. Hih laitakah Khazih sungah haksatna tuisuakna cih takah tuni in ah thulu nga tawh ki-umsuk ding hi hang. A masa in ah Lai Siangtho bulphuh in ah maw taw, Lai Siangtho tungtawn in ah tuisuakna. Nihna pen khalam i khualzinna maw taw, leitung i khualzinna dungzui in ah maw taw, tuisuakna i deihna i a purpose maw taw. Thumna pen Jesu mahmah a tuisuakna maw taw, example en ding a, tua khit ciangin ah hih tuisuakna sungah Jesu tawh nuntakna ding a, tua khit ciang a ngana pen tua in ah kamciam maw taw, reward bang hiam cih en suk ding hi hang. Masa in ah hih Lai Siangtho bulphuh in ah maw taw tuisuakna, sittelna pen bel mawhna dan hi lo hi maw taw. Khatvei ciangin ah hih sittelna pen maw taw, haksatna sittelna pen bel eite in ah Pasian in ah ei i mawh man a thaman hong pia sa kha hi hang. A na hih pen Pasian in dantatna punishment hi lo hi. In ah hih i khalam khantoh nangin ah a kisam mahmah nam khat ahi hi maw taw, hih sittelna pen. Tua ciangin ah haksatna i thuakna pen bel ei a dingin ah punishment hi lo hi. Try maw taw, hih sittelna ah pen bel hih nasepna khawng ah en leng pen bel interview maw te, interview, hong ki-interview in ah ciang amau deihna bang ei khawng i om leh pen bel trial ci in ah ni khat maw ni nih maw khawng kisin maw te. Tua dan ah i ngah leh pen, tua dan ah sittelna i ngah leh pen bel ei pen nasem ah a kilut kha hi zaw hi maw te. In ah tua ciangin ah hih haksat, hih sittelna pen bel ei a dingin ah thu hoih hi zaw hi. Hih Lai Siangtho sung leng pen bel Joseph te, Daniel te et tak ciangin ah amau tua sittelna pen hoih takin na do zo maw taw, haksatna Joseph mahmah en leng pen bel bangzah ta haksa ding maw te, a ut a sanggamte a it mahmah, a sanggamte pen amau, aman zong it mahmah, it mahmah ten bawl na khat hi leh pen bel kikhasia deuh zaw lai maw te, midangte i sang. Tua ciangin ah bangzah ta haksa ding hiam hih amah i sittelna sungah. A hang ah tuate a do zawh tak ciangin ah aman pen mipih khempeuh a dingin ah phattuamna na pia thei hi. Daniel te mahmah zong en leng pen bel maw taw bangzah ta in ah a upnate uh sihpih ngam hiam maw taw, tua hangin ah amaute in ah gualzawhna na ngah thei uh hi. Khat le hih ta khatvei sim le, Peter masa lian 1 a neu 6 pan 7. Tua ahih manin tu laitakin mite bawlsiatna a tuamtuam thuak manun tawlkhat na lungkham uh ahi zongin hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hih uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sinin hih manin kham sangin a manphazaw note upna zong a kip takpi ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Maw tawh kitel maw tawh, a takah kham pen bel bang tawh kisit a le a hoih lo lo. Mei tawh kisit maw te. Tua kham sangin a manpha zaw ei Pasian tate pen bang ci a le takah kham sangin a manpha zaw note upna zong a kip takpi mah hiam ci-in Pasian in hong sit ding mah ahi hi. Maw te. Hai le takah ngaihsut ding khatah Pasian tate tun tua takin a pawl dangte thungente bang pawl mahmah le prosperity gospel cih pawl mahmah maw te. Tua hih Lai Siangtho mun tawh et tak ciangin a ahi thei mah diam? Tun ei pen bel kham pen mei tawh kizen ahi na, mei tawh kizen tena kham citak hong piang mah tawh. Tun pen hi takah tua mah bangin a kham sanga manpha zaw note pen citak na hihna uh kisit ding mah ahi hi. Tua bangin na thuak zawh uh leh bangci dingah na hau ding uh a ci hia leh leitung hauhna vekpi kong pia ding cina leh ci dawn bang kamciam a leh bang ni ciang tun maw Khrist kilak ni ciang ci man maw te. Tua le ei Khristian thu-um mite ah prosperity gospel hauhna thuphate leitung a ding hi lo ai tam? Hai le hih bel a thu tuam ci ni maw? Ina, Ellen White Stewardship laibu sungah pen bel hih hauhna pen bel Pasian i silpiak hi ci maw te, Pasian i silpiak. Pasian i silpiak pen mi khempeuh a kibang a ngah theihna, ngah thei lo maw te. Tua bel dam a tuam khat ci ni maw te, hauhna zong pen Pasian i silpiak khat hi. A hiang takah pen bel ei a huampi na et tak ciangin a Pasian tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna le minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Maw te tua pen bel a huampi ci ni maw? Hai le nihna paisuk ni. Khalam khualzinna ah tuisuahna i deihna maw te, i leitung nuntakna, i khalam nuntakna ah i hih Pasian tawh kinai a maw te, Pasian tungah haksatna sungah Pasian tawh sungah tuisuahna i deihna pen sittelna pen Pasian in a phal hi ci-in i theihna in mailam nuntakna hong huh hi maw te. Sittelna, a masa na hih sittelna pen, hih maw te haksatna sittelna pen Pasian in phal hi maw te, Pasian in khuanpih ciat pa hi ci i theihna na pen i mailam nuntakna ding hong huh hi. Ok, nambat khatna, upna khauhsakin siangthosak hi maw te. Dena kham pen bel kisit tak ciangin a siangtho maw te, siangtho, tua sittelna siangthosak. Tua mah bangin a kham pen mei tawh kisit bangin upna pen sittelna in a ninte paikhia in Pasian upna khangsak hi. Ok, nambat nihna, Jesu zia le tong hong nungta, Jesu zia le tong danin nungta semsemsak hi. Roma lian 8 a neu 29-na, Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Maw tawh, Topa pen za eite pen hong pia hi. Maw tawh, tua ciangin a eite pen Pasian tawh hong kinaisak semsem, Jesu zia le tong hong nungsak semsem, Pasian in Topa pen za ciat ciangin a maw tawh, na khempeuh a hawmkhia ding za hong pia hi. Nambat thumna, a zaizaw maw tawh, a tang zaizaw in sepzawh nadingin a hong kingkholsak hi. Timoti nihna lian 2 a neu 12-na, eite in gimna i thuak paisuak zawh leh amah tawh i ukkhawm ding hi. Amah i nial leh amah in zong eite hong nial ding hi. Tua in a Pasian tawh eite pen a tawntungin a nuamsa khawm ding, amah tawh, amah i na khatna kingkhol thei tawntung ding hi hang, amah i muhna maw. Amah lina, Pasian tungah i kingakna pen hong thuklut semsem hi. Maw tawh, Pasian tawh kizopna pen hong thuklut semsem hi. Sittelna eite in a i thazawmnate kithei in maw tawh. Tua dan a sittelna om kei leh pen eite in a i thazawmnate kithei lo thei hi hang. Leitungah om tak ciang maw tawh, khatvei ciangin a ei pen a thahat mah kisa in a biakinn khawng pongman a pai maw tawh, i ip sungah mate, i van khat sungah sum 20,000 kita mate, 20,000 ciangciang khawng, 10,000 ciangciang khawng om le pen bel bangbang kiphawk do thei mate. Ina, tua ciangin ah hih sittelna ina pen bel eite ina i thazawmna, i thanemna pen kithei ina, Pasian i hehpihna le vangliatna kisam semsamna hong phawksak thei, hong phawksak hi. Ok, nambat thumna pai ni maw. Jesu i tuisuakna mate, Jesu na zong pen amah i example ang dak hi, Pasian in Jesu ina pen. Lai Siangtho tungtawn a Jesu i thuaknate zong mu thei hi. Khatna pen Gethsemane huan ah pen Topa Jesu pen mawhna vangikpi le Pasian tawh khenna hangin ah nakpi takin gimna thuak hi mate. Ahi sanah bang na ci hiam cih leh, aman pen a mel bang singawm hi ci mate, mihing mel zong pua nawn lo hi. Mawhna hangin ah bang zan tan lungkham hiam mate. A khua-ul pen sisan tak bangin ah tak kiukiu hi leng hi. Ina, hih tua zah tan mate, mawhna hangin ah aman pen tua dan ah gimpi na thuak hi. Ahi hangin ah Pasian tawh citak takin lawm hi. Singlam, na man ina, singlamteh tungah Jesu i thuakna mate, singlamteh a sihnate hangin ah mihingte ina gupkhiatna i ngah hi hi. Ama thuaknate hangin ah mate, thuaknate hangin gualzawhna ngah hi hi hiang. Ok, hih takah tun lam hih ei mimal na teci panna mate, hih thu-um mi tampi takte ina hih sittelna mate, sittelna ahi zong, natna ahi zong mate, nasepna, supna, bainate ahi zong, sum le pai haksatnate hangin ah upna thanem zo lo mate, khauh semsem in Jesu tawh lampaina thuklut semsem hihna hawmkhia uh hi mate. Ei mimal ina hih sittelna i thuaknate ah Pasian tawh kinai semsem hiam mate. Khatvei ciangin ah hih haksatna mate, natna, si ding a, si ding dan nawn a natna neih tak ciangin ah Jesu itna i phawk semsem hiam? Ok, hih tuisuakna sungah Jesu tawh nuntakna. Sittelna ei in i respond kikna tawh dawn kikna, khalam khantohna kingah hi. Patna pen Pasian i planning pen kimuang semsem hi. Isaiah lian 55 neu 8 le 9. A le hih simkhawm ni maw. Bang hang hiam cih leh, cih leh, bang hang hiam cih leh, keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi lo a, keima pianziate nomau pianzia dan hi lo hi, Topa in ci hi. Vantung pen leitung sangin a sanzawk mah bangin keima paiziate nomau paizia sangin sangzaw a, ngaihsutnate nomau ngaihsutna sangin sangzaw ahi hi. Hih Jesu sungah mate i tuisuak tak ciangin ah Pasian tungah, Pasian i planning mate, Pasian i planning hih pen Pasian i eite a gelsakna, tua muanna kihat kinei semsem hi. Ina, ken man ina, upna le lametna, upna le lametna pen kemcing mate. Na Hebru lian 11 neu 1 na, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette nakpi tak ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna hi hi. I upna hangin ah mate, i lametnate pen bel muh theih loh lametnate pen ngah takpi ding, Topa Pasian pia takpi ding hi ci-in ah eite in muanna nei thei semsem hi hang. Nambat thumna pen thungetna le Jesu muanna mate, thungetna le Jesu tawh kingakna. Philippi a lian 4 neu 13na, Khrist in a hong piak vangliatna tawh note hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna nei kha hi hi. Mate, Jesu i tungah kingakna, Jesu i hangin ah eite in ah na khempeuh nawkzawhna hatna nei na hong phawksak hi. Ok, nambat lina, sianthona nasepna sungah lungnopna. Pasian in ah nang hong siangthosak in Jesu tawh hong kibang zawsak hi. Hih tun hih sittelna pen bel a process pen man nai lo, cin mate, man nai lo. Hih a siangtho dingin ah pen, dena cih bang khamte pen a siangtho dingin ah mei tawh kisit mate, tua kisit tak ciangin ah a siangtho zetset kingah hi. Tu-in ah pen bel ei leitung om hun lai manin ah hih sittelna pen bel a man nai hi lo maw taw. In ah Pasian in ah hong siangthosak, Pasian in ah nang hong siangthosak in Jesu tawh hong kibangsak zaw hi. Tua hangin ah pen lungduai zaw maw taw, lungduaina ahi zong, kiniamkhiatna ahi zong, itna ahi zong, thuakzawhna ahi zong kinei zaw hi. Ok, nambat ngana pai suaksuak ni maw. Tuisuanna i nungah kamciam, hai le tunta ei in ah hih haksatna sung panin ah Pasian tawh i kituisuahna maw taw, Pasian tawh i omkhopna sungah bang kamciamte om hiam cih leh, i thuak haksatna hangin ah tawntung gimna nei hi. Tua gimna in bang hiam cih leh, thuakzawhna thaman maw taw. Mangmuhna lian 2 neu 10na sungah, na sih dongin thumanin om in, tua leh bang pia ding cih leh, nuntakna lukhu kong pia ding hi, ci hi. Tua ciangin ah eite in ah hih haksatna sungah Pasian tungah citakin om ding, tua hi leh pen eite in ah nuntakna lukhu ngak nginge hi. Tua khit ciangin ah lungdam tawntungna nei ding hi hang. Mangmuhna lian 21 neu 4na, dahna kahnate om nawn lo ding maw taw, khitui khempeuh Topa'n nawlsak ding in ah, tua lai mun sak in amah tawh mang tawntung ding hi hang. In ah tua ding in ah eite pen a kingsa, a king tente hih ding kisam hi maw taw. Hih tua in ah i tun theih nangin ah, Mangmuhna lian 2 neu 10na sungah i sih dongin ah maw taw, citaka om ding ahi hi. Hai le, tanglai a pawlpi masate en ni maw taw. Hih nungzuipite hun khit tak ciangin ah, Polycarp maw taw, Polycarp cih pen bel amah AD 69 kim a hong piang in ah, amah pen bel hih Johan maw taw, Mangmupa Johan, Johan i a tabeh, a zian khat hi. Amah pen bel citak mahmah. Hih Smyrna pawlpi, Smyrna khua i cih pen bel tua lai hun, tua laitakin ah, Rom te pen bel dawi bia ci ni maw taw, dawi bia, dawi nu pasian, Artemis khawng tua te pen a biak laitak hun ah nasia mahmah ci ni maw. Nasia mahmah in ah, tua kawmkal ah pen Roman, hih Roma Empire te in ah pen amau i pasian biak ding deih, amau biak, Roma Empire amau biak ding deih. Tua kawmkal ah a minampih maw taw, hih Jew, Judaism te bang le pen amau Judah, Christian hi lo ci ni maw taw, Christian hi lo ahih ciangin ah amau Judaism biak ding zong deih maw taw, hih, tua ciangin ah amau pen galhau mahmah ci ni maw. In ah tua kawmkal ah pen amau pen citak a om in ah, a si, tun pen kiman ci ni maw taw, kiman in ah aman, hih tua laitak in ah Roma galkapte in pen amau khuanzi khat pia hi ve maw taw. Hih Pasian nusia inla, hih Caesar tungah ki-ap in maw taw, Roma Empire tungah ki-ap in, citak in ah aman bang ci in ah dawng kik hiam cih leh, kum 80 le kum 6 sung tawntung a na ka sepsak maw taw, Pasian in ah kei tungah bangmah khialhna hong bawl lo hi. Ken maw taw, ken amah bangci dan a mawhsak thei ding ka hiam, bangci dan a nusia thei ding ka hiam, ci-in ah tangtakin ah na ding hi. Hih dan a tangtakin ah din tak ciangin ah, midangte ading zong maw taw Pasian muhlawhna in ah, tun pen amah kihal ding ta maw taw, kihal ding, kihau kikhi in ah, i khuam tua kihai, kihen ci ni maw, in ah kihal, kihal hangin ah lamdang takin ah tua mei in ah amah pen kang lo ci ni maw, kang lo in ah, ahi hangin ah, namsang tua thahna na thuak veve hi. Ei tak ciangin ah hih Polycarp te ahi zong maw taw, tanglai a nungzuipite ahi zong amaute pen bel, a upna hangin ah sihna na thuak uh hi. Jesu sungah deihtaka dingtang zong a dintanna hangin ah, tua hangin ah zong hih upna pen bel mite in tua amau i sihna a muh tak ciangin ah, mite khempeuh zong pen Jesu muhlawhna hong nei zo uh hi. Hiah khat Antipas en kik ni maw, Antipas. Antipas pen hih Lai Siangtho ah mun khat ah hong puak kei maw te. A dang a bel, amah i thu le la bel ki-at kei in ah, Mangmuhna lian 2 a neu 13na sungah amah pen Pergamon maw te, Pergamon pan hi in ah, khua pan hi in ah, bang a thiam ciat takah Satan in a kumpi tokhom a phuhna munah a omna, a om na hih lamtak uh ka thei hi. Keima thu cingtakin teci a pang cinten Antipas, Satan omna munah a kithah hun laitak nangawnin kei na hong upna uh na khahsuah kei uh hi. Hih Antipas et tak ciangin ah amah pen bang ciangin ah a nuntakna hong bei hiam cih leh, tua hiah en leng bawng, amah pen cini tawh kibawl mawte, bawng milim tua sungah kihal ahi ve. Inah hih pen amau a dawi uh mawte, a milim biakna a zat zel uh hi inah, tua lai-ah amah thahna na thuak hi. Ci lom ta pen hih Jesu hangin ah amaute pen a dingtang si te inah, amaute hangin ah zong mawte mi tampi inah Jesu muh luatna nei uh hi. Khai le hiah nungzuite, nungzuipite i a sihna en ni mawte. Khatna pen bel Peter. Peter pen Nero hun sungin ah mawte, Nero hun sungin ah Rome khua mah ah dan ah singlamteh tung mah bungbul kheh khan a sihna thuak hi. Na Andrew pen bel bang gam ah hiam cih leh Greek gam ah mawte, amah pen Greek gam ah hi inah, X mawte, mana na tua dan mana sihna na thuak hi. John, nungzui 12 teng lakah pen bel khan cih cin mawte. John bek na om hi. John zong pen bel a kithat lo hi lo ai mawte, a kithat in a si zo lo cin mawte. Suankang sik bel sungah a kihal, a kikan hang a si lo cin mawte. Na Patmo ah va puak inah tua lai mangmuhna na at inah a tek dong inah, a si dong mawte, a tek dong inah mi khut lum na si lo cin maw. Inah James en leng pen bel, amah zong pen bel AD 44 kim inah gawngtanna na thuak hi, sihna na thuak mawte Jerusalem ah Herod Agrippa inah. Tua khit tak ciangin ah ta Philip te ahi zong singlamteh tungah thahna na thuak maw. Inah Bartholomew te ahi leh pen bel a hingtang inah mawte, a vunte kihok inah mawte, bawlsiatna tampi na thuak hi. Amania khua pan inah Thomas te ahi leh pen bel teipi tawh kikhat lum inah, Matthew te ahi leh pen bel sihna, thahna mawte, tem tawh thahna na thuak uh hi. A le James te et tak ciangin ah suang tawh denglupna ahi zong, Thaddeus te ahi zong mawte, thal tawh kapna ahi zong, Simon te ahi leh bel hih singkan tawh a lang ki-at ahi zong, ciang singlamteh tawh khaina ahi zong, Mate te et tak ciangin ah gawngtanna. Amaute hih nungzuipite na bangzah tan mawte na thuak uh hiam? Amau i thuakna et tak ciangin ah ei dena ka ci mawte, eite na hangsanna, Topa i dena ci mah mawte, Jesu mahmah zong pen aman bangzah tan ah na tuisuak hiam? Hihte pen et tak ciangin ah Jesu i sungah diktak a din manin ah amaute na nuntakna lukhu a ngah ding Jesu a it manin ah dan a na thuak uh hi. Tua ciang eite na dang mawte, i omna mun ah haksatna, hih haksatna sung panin ah mawte, khatvei ciangin ah haksatna tuak tak ciangin ah i lungkiatna kipuk zaw thei hi. Ahi hangin ah hih haksatna sittelna pen bel eite a dingin ah didang ci mawk a thupha mawte, a kisam mahmah thupha khat hih zawk theih nangin ah i nuntakna Jesu vangliatna tawh eite na gualzawhna i ngah theih nang mawte, Philippi sungah ci mawk a Jesu i vangliatna tawh eite na gualzawhna i theih nang na i nuntakna pen Jesu mitsuan tinten ding a thakin ah tuni kiphawk a thak ni ci-in ah tua teng tawh thapiakna thalakna nei nuam hing. Bek tan ciat dingin ah Topan ama thu sungah mawte thuk lut semsem in ama tawh a omkhawm tawntung ding, nisim nuntakna ama deih banga a kalsuan thei dingin mial kim Topan thupha hong suak lai ta hen. Eite tuni kha nong vak hi Sia Dam Mang in thu manpha tampi hong genkhia ahih manin ah, Sia Dam Mang tawh nakpi takin lungdam a, mailam ah i piak Pasian in ama suante ah hong zatsak semsem ta hen, ci-in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i hunte a zo lam i hi ta a, mailam, maikal i dam a Sabbath i dawn thei kik leh, hun nuk hong sepsak dingin ah Pa Thang Tung Khai hi ding a, khukdin thungen ahih leh i siapa Daniel Mung hi ding hi. Sumpi hanthotna Pa Mang Hon Sian hi ding a, hanthotna pen i elder Pa Daniel Mung hi ding hi. La hong makaihsak dingin ah Pa Mung mah hi ding hi. Tua ciangin ah maikal ah home cell zaksakna hong nei ding, Sunday ahih leh off a, Monday ni off a, tua ciangin ah Mallory Hang Tuah Tuesday ni hi ding a, Pa Khual Kapte inn hi ding a, nai 8, nitak nai 8 hi ding hi. Siri Kuching ahih leh Nu Man Mang Thiau te inn hi ding a, nai 8, nitak nai 8 hi ding hi. Tua khit zawh ciangin ah Satepak ahih leh Nu Huai Tawngte inn hi ding a, nitak nai 8 mah hi ding hi. Sumpi lam man nai lo. Tua ahih leh tuni hih bang kikhop theih nadingin ah, tutphahte, ngualsakte ahi zongin ah, hih takah pa hoih mahmahte tawh i pulpitte hong zemsak ahite ahi zong khi, music lamte ahi zong, media lamte ahi zong, mun khat an, sun an dingin ah hong guansakte ahi zongin ah, na vekpi tungah lungdam hi cih lungdam kong ko nuam hi. Tu-in ah tawpna lam hi ding a, tawpna la dingin ah, ZBC ah 185 hi ding a, Pa Mung in makaihna tawh i hunte a hial bawl hi ding hang. Tawpna thu ngetsak dingin ah Sia Dam Mang mah cial ni, lungdam hi. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna, ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam thei zo kei. Ahi hong kawm upa ka thei hi, amah Van a sang bang kong biak Topa aw, lungdam ung ei. Topa nong hehpihna nong itnate kicingin Topa tuni sun kong biakpiaknate nuamtak lungdam ko ung. Topa tuni sun a ka zak uh mah bangin Topa kote in haksatna sungah Topa nangmah tawh tonkhawmin nangmah sungah tuisuakin Topa nangmah i deih banga ka nuntak theih nangun Topa mi kim ka nuntaknate buk lai ta in. Ka nisim nuntaknate aw Topa nangman nang na deih bangin zang lai ta in. Topa taka hong pai in na tanote ne pai lian pen dong Topa nangmah i ompihnate ngahsak ngiat lai ta in. Topa hih ciang ompihnate lungdam ko kawmin pai lai ding hunte dong Topa nangmah i ompihnate nangmah i kikholhpihnate nong ngahsak nang dingin Topa Jesu min suangin thu ngen Topa Pasian aw. Ai le tuni Topa thu nungta thumanpha mahmah hong hawm Pastor Dam Bang tawh lungdam mahmah hang. Bek tham na innkuan hong kihel theih manin lungdam sawnsawn hang ei maw. Topa na innkuan